It's a blessed day kada kayo kapsat. Nabindisyonan iti dayto nga agsapa. Uray iti met nga panahon magapu ditoy kamanbantayan tayo ditoy bagyo. Ken uray dagiti kakapsat nga dayti lugar ti kapatagan ti Lucandia. Dagiti kakapsat tayo iti Cavite, Laguna, hingga na ti Agusan del Sur. Ken kastamat iti kapsat iti Visayas, Cebu, kan Mindanao, kan ti daduma pay nga kakapsat tayo. Nga datag iti balas itaw nga agbubuya ken monitor. Maragragsakan na unay nga madandanon kayo no kasat nung ay dandanon ni Apo dayto nga ministry iti lugaryo kan iti pamilyayo ken kasat nung agbalbaling nga bendisyon iti dayto nga ministry. En madaydayo law unay iti Apo nga ada tayo ti dayto nga tiyempo nga naway anti social media nga kaslay di uri kanyak ti kaubing ko dagiti ti kastoy nga banag kumay ti kasto nga adalan. Ada kuma ti kastoy nga pagdungdagan tapno muno nagpay ti panakaawat hindi ka pubing nam awan mat ada dagi English nga mga kasaba nam siyempre ti ubing ket narabaw pay ti panakaawat na dagiti English hanunay nam yamanak ta ada dayti wayat ta nga panawon iti henerasyon tayo binangon na dagitoy nga pages nga pagdungagan tapno mangkitaan tayo mangparigta kan mangisuro kada tayo iti sao ti Dios. Iti dayti nga agsapa kat iti saritaan tayo kat dagiti reaction concerning dagiti records tayo. Follow up reaction kan dagiti sumbat iti saludsod iti issue iti kultura. Na nabanur kan sensitibo iti dayti nga topiko. Masapul nga ada iti extra nga parang alwad iti komentar iti kultura gapusta hantimot nga extreme nga anti-culture. The Bible is not anti iti kultura iti maysa nga ili maysa nga nasyon. Kumpara gami tinapalpalabas nga ada dagiti mga kasaba nga kurang langan ket agbiag ti kasla Hudyo nga uray panagbadbado ti sala ti Hudyo. Halos alaan tayo dagiti nga panagbadbado da which is wrong. And adu dagiti kapadasan iti ilili nga naidandanon ken nangagko naitestimonya kan naidamag met kanyak tinapnapanak nga disdestino ngan kasatno nga dinadael na mishandle kat nga sawan na mishandle iti sao ti Dios nga nagbalin nga amin kidin nga kultura kat demonyo which is manan. I would disagree and the Bible does disagree. So kunak kat iti kultura kat bendisyon iti Dios. Regalo dayta ti Dios iti pakailasinan tayo no kasatno nga panpanunot tayo data. Kasatno iti kutkuti tayo. Haanting nga maikat nga nabangon dayta ken pinurma dayta iti kultura ken kultura iti maysa nga ili. Uray iti ugali ti maysa nga tao di daduma ket siya mangu ti daduma ket brutally frank ti daduma ket uray di panagsauda ket agungot da naalumanay pa lang ti panangibagada ada ti daduma hamat nga gungot no pasla bumbumtak ti sauda napurma iti katatao tayo iti kuna tayo nga kultura iti nagapuan tayo. So nga dijay iti maysa nga kitaan tayo. Tata ada dagiti cases, ada dagiti questions nga naibaga and I would like to address di ay. Ako nga pinansin iti daduma nga aldaw dagiti nga nga sinumbatan dagiti daduma gapusta makita ket hanga nasayat napakapadasan tinapalabas ket musumbatan ni Facebook ket agbalin lang nga wild no daduma iti tungtungan. So usually sumbatak lang di Facebook ket dagi makita ka sinsiro nga agdamdamag. Ada di naibarsak kanyak nga kuna nga si Kati Judas. Si Kati Judas ti ili tinalikudam iti kultura kuna demonyo ti amin nga ugali. Nakibtutak ti nga reaksyon ni kapsat nga diay. Dahiti kadua nga dayto Kuna namat nga anya ti kung kuna nga amin nga ugali ket demonyo. Nudangan nyo di record tayo dilas concerning ni kultura.
haan ko nga sinapasak nga amin nga kultura ket demonyo. Siguro di kadwa nga di ay ket hanga nagdengeg hana nga dinengeg unay di ay tungtungan portion lang iti record iti dinengeg na isu nga naibaganan di ay. Grado mga ket dagiti maysa nga unfair dagiti listeners gapusta agkomentar da nga dagos nga hanapay nga nangeg. Santo ti komentar da hudas ka, demonyo ka, nagado dagin to the point nga dapay dagi below the belt nga words nga iwarda. Kat kung ibaga, hanak nga anti-culture. May saak nga igurot nga kaidadayaw iti maysa nga igurot ket adu dagiti ugali nga na kultura nga nabaknang tayo ti kultura nga into diti apo. Ti kunak kada tayo di last, ada lang dagiti kultura nga pinakibiyangan iti Diablo nga masapol idatar tayo, i-presentar tayo iti sao ti Dios. Amin nga kultura, ugali, susuro nga mailabsing iti sao ti Dios nga mapankan iti panagdawdawat iti espiritu, dagi iti banag nga haan nga ipalubos iti sao ti Dios. Isu di kunak nga sagatan tayo ti kultura, ta kunak nga nasikap iti Diablo nga pinakibiyangan na ti kultura nga mangtengel iti ulo ti tao nga thinking nga ustuda na actually mistake da. Isu nga usigen tayo ti kultura according ti sao ti Dios. Namhaan ko ang baga awan ti makita di record na di ay nga dating bagak nga ti ugali kan kultura dagiti kultura tayo ugali tayo ket amin di ket demonyo. Kahit kung i-correct di ay. Kunana na iti viewer nga dito ti piyapay jay idi chimpu di awan ti Biblia idi ili. Tadi ili nga di ay idi chimpu mi ket naurnos kami. Nagulo lang mo ti ili di may kayo nga adu ti misyonaryo nga may jay ili ket napan nagkaskasapan. Naburangit kami jay. Da kayo ti rason mo apay nga naggulo kami jay ili. Wan nangag ko detay di na destino akti may nga lugar iti ili ti Mountain Province. Ang kuning bagay jinagan dapan ang respeto kumat di lugar. Suguden na kiti lalakay ken makito ka wakti lalakay no amon nga pasturak. Ibarsak da amin ti rekriknada. Sabay urayhan lang nga di ili, uray di bagyo. Namangagda nga dati pastor kon may nga mga kasaba. Ibaga dati rikna kan sakit tinakom na dagiti lalakay. Kuna dagiti lalakay, pipiyapay lang idi chimpumi, tanaw urnos kami, tatangain mga kayo masursuro, nagulo kami. O muna nga komentar ko ito agpay supi man. Idi chimpu nga da iti awan iti sursuro, iti sao ti Dios, nga napanili na urnos da. Awan piman may baga. Kapadasan kan kaistoryan iti lalakay, kan babakat iti ili, talaga nga na urnos da. Namda ito iti may nga nakita nga problema di urnos. Na urnos na nga agbayso di ili. Ngam tidakkel nga problema. Tinangtengal kan nangi anak. Kan nagapuan na. Kan mangtengtengel. Kan mangidaldalan ti urnos iti ili. Ket gapus di buteng. Dagi lalakay. No handa nga ramidan iti may nga banag. Ngayon bagadag iti lalakay. Nailunod iti pamilya. Nailunod iti anak. Nailunod iti apo. Sino mat nga iti kahit natagyan iti ili nga tilunod iti lalakay. Lunod dagiti leaders iti lalakay. Gapustahan mong asurutan di jay kat mailunod ka. Lawa! Lawa! Mailunod ka. Sino ti kayat na nga agbiag jay ili nga kunatayo nga ada ti urnos na nung ti rason mo apay nga ada ti urnos na kat gapus iti buteng. Jay buteng iti lunod, gapus jay buteng nga mailunod ti anak. Jay buteng nga kasti ti mapasamak. Jay buteng nga agsakit da. Jay buteng iti mangtutengal. Narabaw nga urnos di ay. Kabut buteng di jay nga urnos. Di jay ti urnos nga nagtao da iti tao. Jay buteng. Siyempre buteng nga di tao. Nung daramidan dita, may lunod da. Kitaan nyo iti kapadasan iti iyan tayo. No handaramidon, kasto iti mangyari. Sinumot nga iti han kahit nga sumurot. Iso nga na urnos da ini. Anya tinangituro di. Anya tinangidurun iti obedience. Kana iti urnos ti tunggal may sanga. Na may sanan na kapanunutan da. Sino iti nangidurun kanang tanggal di ay. No siputan nyo, iti nang tanggal di ay. Katgabus iti butang.
Buteng nga magapu iti threatening nga hanmuramidan niya kasto iti mapasama. Dia iti nagdiferensyaan iti sao ti Dios. Hangkumot mababalaw nga adamot ti kinagpaiso na iti kunadag iti lalakay nga iti sao dagiti sursuro iti nagdadala. Gapus taduldug dagiti inmay napaniti ili. May dati ili kat indanon da dagiti kaistoryahan kanya kat kunada ti man. Amin lang nga nakita da. Ingana iti bado. Dagay wanes, tapis. Amin lamatan nga bado tayo, nga ususar tayo iti tribes. Demonyo kano. Isu nga kunakataan niya nga imot kano di jay. Alaan nga agbado tayo iti Hudyo. Amin nga imbagada nga nakita da jay ili. Demonyo sa. Lisyak tinamagan nyo. Dagita nga bado kung tapis tayo kat nagapu data iti magapu iti apo wintod na iti pakailasinan itong galmay so nga uri dagiti tapis tayo color na di style na mailasin mo no data kat tapis ti buntok tapis ng taga sagada tapis ng taga kalingga tapis iti tabok adda ti pangilasinan tapis ti ibingat adda ti pangilasinan iti nagapuan nga tribo kun ay na nga tribo ha. Imay dagiti mga kasaba. Kunara demonyo da. Anya nga ngarot. Pag baduan tayo suda amin. Iti bado nga handamot nga isu. Nga isu iti dinmaklan dagiti blalakay kan babakat. No tapis ti bado. Dakat apay nga kuma. Anya ti demonyo di tapis. Ti demonyo di makiayam ka iti espiritu. Di jay iti may sa kahit mong komentaran. No apay mat. Nga may baga ti lalakay gapustado dagiti mga kasabain mo dagiti sursuro ti ili in baga da demonyo amin demonyo tinadagsan kunada pay dagiti lalakay dagiti anak pumi suruan mi isuda jay ili nga respetuon na ti lalakay idin may ti Kristiyano sinuruan na dagiti apumi tatanga si Marsaruno nakiptot kami takunada kada kami nga lulong da demonyo kami nga lulong da gapusta nakawanes kami, gapusta kastoy. Di ay matihan nga usto nga panunot dagiti anak, nga isursuro dati apuda. Nga imbis nga marespeto matiman dagiti lalakay. Uri no nagapuda, ti ugali ko ma. Nga daday jay, kunayo nga pagpagano, lulong tayo di jay, di nagapuan ti lasag. Apay nga ibaga dagi anak, apay nga suruan tayo ti apo, kan anak nga, gapusti ka, demonyo di ta nga lulong, demonyo da. Ano study so kung napi man ti may isang panglakayan kung na nagsakit tiriknak nga di anak ko kung sinuruan nga demonyo ti awag na kan ti uncle na kan lululong na dagi apok ni napandati Kristiyano ibagada kadi nga demonyo kami tata mabutang kami na kanya ganas na agpasar kami nga pasar mi ti apo mi kat ni demonyo mo ti awag da kada kami nasakit di jay napukaw ti respeto iti lulo, ngay suda tinagapuan iti lasag. Di jay ti extreme yung kasta iti sao iti apo dagiti mga sakasapa. Extreme nga mishandling iti sao ti Diyos nga ibagam nga amin nga ugali gapusta nakawanas di lulong na demonyo di jay nakatapis. Demonyo di jay. Ada nakabitin ijay nga na pasiking lang di balay or anya man nga dekorasyon nga igurot nga design na. Demonyo di jay. Amin lakat demonyo. And I understand iti namot iti say dagiti lalakay iti ili. Why they are so disappointed iti dagiti imsimrak. Namkat ko ibaga dagiti tapis awan problema na diay. Dagiti bado nga dagita nga mausar nga mangiladawan iti nagapam nga tribo bendisyon iti Dios. Ako mabaling nga ibaga nga agbado ti kasla Hudyo ada iti bado nga nadakada tayo nga isu ti pangilasinan nga isu ti nagapuan tayo kataan nga dakas diay ti dakas ket dagiti kuna tayo na involve dagiti espiritu dagi objects tamu tayo ada dagi objects nga ususaran dati at atang ti ili diay met kumati bantayan tayo tadagi jay nga objects dagi pasiking nga maususar iti ili nga mangiyab iti nanito iti ritual da dagijay ti siputan tayo nga hatay palubos ti balay gapusta awis na dagiti espiritu mo dagiti evil spirits no ordinary lang data nga object nga awan iti involvement na iti ritual kan at atang kan kanyaw awan problema jay nalawag di ay siguro yeah sumaruno kasatnong idagi gangsa apay dakas kaditi agangsa
makita nga awan ti problema iti gangsa. Ada ti sala mo ti Hudyo, ada ti sala da iti wardans damat, ada mo ti sala ti okasyon iti kasar. Ada tayo nga igurot, na asudog tayo ti kultura ti Hudyo, ada mo ti sala tayo iti wardans, ada mo ti sala iti okasyon ti pangkasaran. Katawan ti problema ijay. Di lang, diferensya ti kaibaluyan, tamay may salang iti salada, dagi panang ayatang lang. Di ti nagduman iti ibaluy nga tribo, iti mountain province. Isu nga dagi iti ibaluy kat may sa iti salada, di panang ikanyaw. Hangka mo no, dati daduma pa nga salatata, nga iti ibaluy, iti daduma nga tribo, iti ibaluy, nga haan nga pangkanyaw, nga pang okasyon mat. Nga usually typical nga mangag diti yan miti bagyo, di makalak may salang, iti may salang gamin, no agigam iti gangsa dagiti kaibaluyan, dagiti lululong idi, may salang nga di pangatang, nga ritual, nga sala. Na mahangkwamo iti daduma nga ibaluy, no dati daduma pa nga sala nga pang okasyon nga han nga involve iti at-atang. Okay lang diay. Gangsa, awan problema for presentation, awan problema diay ti kay dadayo o kada tayo. Bugi-bugi, dagiti daduma nga sala tayo, awan problema diay. Ti agbalin lang nga problema. Tagbalin lang nga problema dagiti gangsa kat dagi masusar nga gangsa. Dati ti nagtutungtungan mi dagiti panglakayon ni Bontok. The leaders si Bontok. There was a discussion kanya nga apay mabalin ayang usaran tayo dagiti gangsa iti presentasyon ken iti kasar. Nga gangsa nga mausar ket gangsa nga masusar iti at-atang. Napanti ka panunutan dagiti kakabsat han nga mabalin. Kun ada piman iti uni iti gangsa ket ada may salaang dayta. Ammo iti demonyo, di gangsa nga mangiiyab kanyada, iti tsimpo iti ritual dagiti espiritu nga diay. Isu nga no pangpang na di gangsa, ammo di espiritu nga maaawis da. Isu nga no mabalbalin ko mati usaron ti gangsa, dagihangan na ususari iti ritual. Dihangan na ususari iti kung kunatayo iti at-atang, gapusta, haan mo lang hangkalang agsala-sala dita agayayam iti ayayam ken uray mayat iti intention mo. Han mo nga amu kat agiiyab ka iti espiritu di okasyon nga diay gapusta di uni ti gangsa awawisen na dagiti tattao dagiti demonyo nga inawawis na iti tiyempo iti ritual. So nga umay makingayon iti okasyon dagi espiritu nga dagi ay. Isu nga haan nga mabalino ko man. No ada iti presentasyon iti okasyon ti eskwelahan kan kaskasar da kayo nga agpanpanunot nga dati ayam ti gangsa mabalin diay ngam siputan niyo man mabalbalin dahil gangsa nga maususar ta kita niyo tahang nga di gangsa nga nayusar ken nayoawis iti espiritu dita gapusta kasjay ti mapasamak ti okasyon agragragsak kayo na madati dadumagay makaduayo nga makiayayam kada kayo di nga okasyon nyo. So di ti kunak nga siputan tayo kan agbalin mangitud sirib kada tayo iti panangusar tayo dagiti gangsa nga dagi. Dakas kadi nga usaron dagiti gangsa iti tsimpo ti service tada dagiti dadum mga churches nga ngayon da iti gangsa iti panagdayo dati Dios as long nga hanga na ususar di gangsa iti ritual. Nung ginatang ito, amo ka nang ginay, 40,000, 50,000 lagi set iti gangsa, 60,000 lagi napintas na klase. As long hangan o susar deta iti atang, mabaling ingayon niyo deta iti panagdayo yo. Hamat nga mabaling nga kanayon nga kasla Americanized ti worship service tayo. No katyo nga ingayon dagiti gangsa nga hangan na usar ta mangiladawan iti kultura, amat problema ijay. Taday mo ti pangilasinan tayo, hanmat nga mabaling nagdayo to kasla Hudyo, kasla Amerikano nga kanay, ada mo ti sarili tiyong instrumento nga mabaling usaran, nga infiltrate, ngayon tayo ti church. As long nalinis, di nga instrumento nga maususar. So, di itikat kung ilawag tatangad siya po concerning nagiti ugali for some clarifications. Gapusta, itinapalabas nga kwa dagiti salutson, hako sinumbatanan. Gapusta, uri kanya katnap na panak jaili haan nga makitakti nami panakamishandle iti sao ti Dios na uyawak kad kunati tao kanya kami kat kadito da kay timang dadadali ti ili.
Isu nga nadagsan nga mariknap da itang rikrik na iti ilimat. Iti side iti ili. And on the side iti church nga putpud no mangitaktak da masapul masuruan tayo matlang kuma. Nahantay nga extreme nga ibaga nga demonyo amin dagitoy piman kanyada. Usaran tayo dagiti nga ada kada tayo iti kultura nga makaitod dayaw iti sangwanan iti Dios. So haan mat nga mabalin nga amin so nga kitaan tayo. Siputan tayo dagiti objects iti balay as long nga awan ti involvement na tiat atang pang dekorasyon lang ti balay awan ti problema no ada ti involvement na tiat atang ikatan yu di ay kumalipatan di may nga balay nga madisdisturbo iti demonyo mabut-butong ti tao tagluklukat kiruang nga isusuna automatic ti TV manak kanya na nangyari da iti balay nga ito anya tingkas tayo inata atang dagayam katimpakita na ka, di man ulo nga dagi, nagadot ti ulo iti baka nga ipinartida. Kan ulo iti baboy, inaalak dagi ay, kasat nung hang nakan nga umay nga disturbo, kat nagadot ti nakaatang nita nga mangiyam, nga mangdisturbo iti bumalay. Naalak di jay, naalak ti maso, pinuurak, masuwak di jay ulo, iti dagi tulang ti ulo ti baka. Di kasti ko di masuk ko nekat ka din pakpak ti ulok di masuk ko talaga dagi kat tight di masuk nga di ay so ako nakat talaga piman dito nga pagtangan no in komentaryo dito balay nga dagito ada dagiti objects nga naususar iti ugali hanyong ay palubos ikatan nyo dagi ay you are inviting evil spirits ti unag iti balay isuda no da duma iti mga iti kwa. Naman pastor suda ti mang nagapuan iti panangagas. Isu nga suda tin rason na agasan dagiti inami. Naagasan da. Nem temporary nga panakaagas manamdaman no makalagip damanan agsubli damanan agpartika manan. Kasi iti sistema iti demonyo. No nalpas agtalnada den subli damanan butengan da kamanan. Kumalipatan di dua nga testimonya tagasawa nga Kristiyano dati kapus taket dang umimbag, nasulisog tirik na, dati ko na dagiti ili nga, dati amudang nalay nga ag-agas, ijay banda ti parasilis nga munda. Napanday jay, Kristiyano dagito, hindi nagsubli, da kung nadang imimbag, da karo kidi nga inmay, agpakita mo itong dagi demonyo, di unag ti balay da. So da kayong anak ti Diyos, hangkay nga makin-involve dagito eh. Don't you ever play with spirits. Anything iti kultura, that involves iti evil spirits, please no. Deuteronomy chapter 18 verse 9. That's iti reference tayo. When you enter into the land which the Lord your God gives you, you shall not learn to imitate the detestable things of these nations. There shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter pass through the fire. That is the child sacrifice, panang sakripisyo dagiti ubing. One who uses divination, isip-sipok. One who practice witchcraft, bunong-bunong. Or one who interprets omens. Datatikat na sawon, deta nga tagtaginap. Datatikat na sawon, deta nakitam di tagtaginap mo. Datatikat na nga sawon, di nakitam di jay, apingalin mabas di pusa. Or sorcerer, mambunong. Hangkay nga mapanijay. Or one who casts a spell, dagiti mang pananggamod. Or a medium, or di ko natin yung panang, tiyawag tayo di ay pananggayuma. Or a medium, dagiti spiritista, or one who calls up the dead, dagiti makisasao, dagiti kano, espiritu tinatnatay. For whosoever does these things is detestable to the Lord, and because of these detestable things to the Lord your God, will drive them out before you. Kagurguran niya po gusto dito. So anything, iti culture that involves kan ada iti larawan na involved ita iti spiritism, panangkayat atang, please no. Nampunak, nohaan, awan ti problema, okay lang, awan ti problema, basta usto ti panakausan namat niya. So dijay iti ko na tayo nga siputan tayo, kinadalam tayo may panggap kan correction ko, dagiti salud studio under iti issue tayo di kultura. Okay, God bless kap sa atin, niya po ti mangidalan kada kayo tatangal daw.